Iawn, te Rhys yma to. A heddi ni'n mynd i fod yn neud dŵdl bach ar gyfer diwrnod Shwmae sy'n mai. Rhywbeth bach gallwch chi wneud yn yr ysgol fel diwythgaredd hwyles i ddathu'r diwrnod. Rhywbeth gallwch chi wneud i baratoi erbyn y dydd, neu gallwch chi fod yn neud y dŵdl a wedyn yn rhannu eich gwaith chi dros y cyfryngau cymdeithasol i roi gwybod i bobl eraill bod yn ddydd arbennig. Felly, peth cyntaf sy'n mynd i ddigwydd yw ar y dudalen ni eisiau rhoi dau gylch y ddau ochr. Wedyn, mae'r cylchoedd yma yn mynd i gael eu troi mewn i bobl. Un ochr, ac un yr ochr arall. Nesa, ni'n mynd i fod yn cael un sy'n mynd i fod yn siarad am ei lawr, fel yna. A wedyn mae'r llall yn mynd i fod yn siarad am ei fyny, fel yna. Iawn. Wedyn, felly, gynta, ewn ni am y Shwmae ar gyfer pobl y de. Mae angen 6 bocs yn chi. Felly 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so 5 llinell yw hwnna. A wedyn ar gyfer y gogledd bydd angen 5 bocs. Felly mae hwnna'n golygu 4 llinell. Okay, felly mae dynnu rhywbeth bach fel yna. Fe allwch chi wedyn orffen y person yna i ffwrdd gallai'r linell yma gario ymlaen i orffen y person yna. Os gyda chi'n rhywle yn ellu bach sy'n stico mas, gallwch chi dycluso nhw yn ddigon rhwydd. Felly, so, bocs cynta, Shwmae. Felly, ni'n mynd o'r draws. A wedyn o'r draws eto. So, nesa. Felly, lan eto, bwlch yn y canol. Llinell ddwbl, falle, i wneud ei edrych hyd yn oed yn fwy clir. Nesa, ni'n mynd am yr W, felly dwy linell ar y top yw'r W. Un, dwy, a triongl yn pwynt lan yn y canol ar y gwaelod. Nesa, mae'r ym, felly'r gwrthwyneb. Union yr un peth ar W, am tro hyn, llinell ar y gwaelod a'r triongl ar y top. A nesa, fyny. Bwlch bach, a wedyn bocs bach, a wedyn yr E i orffen, dwy linell yn mynd yn y draws i'r dde, allwch chi'n un o'ch chi'n bach yn fwy, a i lliwio nhw mewn. Felly dyna'ch Shwmae, a wedyn Simae wedyn gogledd, dechrau bant yr un ffordd, felly ni'n mynd i fynd am yr ys, llinell un ochr yn dod ar draws, yr un peth yn mynd ffordd arall, o'r ochr arall. Nesa, mae gyda ni i gwpan, felly yn dod lawr o'r gwaelod, o'r top, sori, lawr am y gwaelod, ond yn amlwg ddim yn cyrraedd y gwaelod. Mae gyda ni gollnod, felly cymryd cornel i ffwrdd, ond dyn ni ddim yn lliwio hwnna mewn, ni eisiau gweld y gollnod. Ym, ni wedi gwneud un yn barod, felly yn y gyd yw ewn wneud yr un math o beth eto. Triongl yn pwyntio lawr o'r top. A nesa, unwaith eto, wedi ei wneud o'r blaen, a E i orffen off. Dwy linell. A dyna ni. Felly, beth sy'n gyda ni yw dau berson gwynebu i gilydd, yn cyfarchu gilydd yn y Gymraeg, yn dweud Shwmae, Simae. Pob lwc i chi, lliwiwch chi mewn. Newch chi'n siŵr bod yn edrych yn lliwgar neis. Mae lot o bethau syniadau ar y we i siwrt gallech chi fod yn lliwio fe mewn. Gallech chi wneud rhyw batrwn bach o gwmpas. Mae croeso i chi ychwanegu pethau Cymraeg o gwmpas, o'i ddrau goch mewn, barau'r Cymru. Be bynnag i chi moyn. A ddyrnwch e fel i chi eisiau, a cofiwch rannu fe wedyn ar y diwrnod, i ddathlu'r diwrnod ac i dynnu sylw i bobl falle sydd ddim mor gyfarwydd da Cymru a'r Gymraeg, i ddangos bod yr iaith dal yn fyw. Pob lwc i chi, disgwyl mlaen i weld beth chi'n creu. A na ni, fi wedi lliwio ni'n un mewn, fi wedi dewis lliwau Cymreig ar gyfer y geiriau hunan, a wedyn jyst wedi mynd am lliwiau bach gwahanol i gyferbynnu wedyn gyda'r bobl
Dwi ddim wedi chwilio dim byd rownd un fi am nawr, dwi wedi cadw mewn syml neu adael yr addurno pellach i chi. Ond fel wedes i, os chi eisiau rhoi unrhyw beth i wneud y Cymru, chymreicdod ac yn y blaen i addurno rownd yr ochr, bydde hwnna yn ffantastig, dwi'n siŵr. Felly, pob lwc, fel wedes i, a mwynhewch.